Mangkana kaulâ bân sampèyan panèka dhâddhi orèng, maaf ghi, dhâddhi orèng sè padâ bân patè rowa. Patè. Patè panèka èghâbây jhâjhân, bisa ta' bisa? Ghâbây kolèk. Orèng karaconan ngènom patè, bârâs ta' bârâs? Sip, kan? Kèng iyâ, lè. Jhâ' man-nyaman dhâddhi patè. Sè terro dhâddhiyâ patè ghâruwa. Wuh, bânnè la. Sè terro dhâddhiyâ patè para rabu èkombi. Marè kombi, masya Allah. Tar. Ètampong. Adhu, nampes nèng dâlâ kalowar bân il-jâilâ. Paèbâghi ka binè'an, binè'an nèka cora' potongna lemmes, ternyata lebih kejam dari laki-laki. Pangala' parot, wah, wah, heros, tor. Duh, ya Allah. Apakah sampai di situ penderitaan Ustadz Nyior? Tidak. Èperres. Kaulâ tanya ka sampèyan, kaulâ tanya ka sampèyan. Siapa jawab? Siapa jawab? Sampèyan nèka kan ngoladhi para kèyaè sè lem-alem, sè li-wali, ghuru. Kaulâ tanya ka sampèyan. Uji'na rajâ ta' rajâ? Ijâ patè. Bâdâ sè tokang perres, bâdâ sè tokang parot. Dhâddhi kèyaè ghuru èparot, èperres. Yâ, tapè jhâ' rèng kèyaè para rabu pajhât lèt prinsip bertauhid kepada Allah. Mon rèng li-wali nè tauhid kepada Allah, sehingga mereka itu punya dua sifat, tangguh menghadapi kehidupan dan semua cobaan ditanggapi santai. Anapa? "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Di dunia itu ada hukum wajib. Apa? Berubah. Di dunia itu ada hukum wajib. Dhâddhi, mon neng dhunnya wajib berubah. Maksudnya dâ' remma? Abâ-obâ kabâdâ'ânna. Sè mèskèn mangkèn bisa ghu-lagghu soghi. Sè soghi mangkèn bisa ghu-lagghu mèskèn. Buktèyaghi dhisa kanto, orèng-orèng sè soghi-soghi lambâ', adâ' la. Bhender. Pangoca', "Aro lambâ' soghi, roy, kok." Lambâ'. Satèya, adâ' la. Aro sè soghi, ro, satèya, ro. Aro lambâ' ro orèng ta' andi', roy, kok. Aro lambâ' ro orèng sè ta' èbâsa-bâsa orèng, satèya, kabbhi ngakowa. Oh. Abâ-obâ nè. Sehingga dawamul hal minal muhal. Tetapnya keadaan di dunia itu mustahil. Jadi berubah, berubah, berubah. Ayo, jangan putus asa. Ibu-ibu, sè sampèyan mangkèn ta' andi', dinah tenang. Jhâ' du'â dâ' iyâ, Bu. "Ya Allah, abdhina palancarraghi rejekkè." La, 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 la. La karè sakonè' bâgiyânna. Ana'na bhâi. "Ya Allah, ana' abdhina mandhâr dhâddhiyâ orèng sè sukses, barokah. Malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè betul-betul orèngnga tako' ka ajunan, ya Allah. Lebur ka nabina ajunan. Soghi." Ta' arapa jhâ' makè ngoca' soghi. Jhât kodhu dâ' budi rèla. Bhender, bhender iki. Mangkèn di lembaga pendidikan mangkèn jhât kodhu soghi mangkèn. Buktèna apa? Pesantren-pesantren mangkèn buka usaha. Bâdâ sè andi' usaha aèng. Bâdâ. Akadhi Sidogiri, jhâ' pondhuk cè' soghi. Madâ Sidogiri, cè' mandirina. Toko-toko è man-kamman pas tatemmo basmalah. Ghân nyamana bhâi ngajhâk ibadah, basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghân nyamana bhâi la ngajhâk ibadah. Apa itu bukan dakwah? Marè sanèka bâdâ koperasi. Èngghi, koperasi. Marè sanèka bâdâ napa? Aèng. Napa mereka? Santri. Ghân nyamana bhâi la ngajhâk dakwah, santri. Keren. Ca'èpon Habib Umar ghâruwa, masa bâ'na jârèya todus sè neggu' tasbih? Sè neggu' tasbih todus, jhâ' orèng neggu' HP ta' todus. Masa bâ'na jârèya santrè, pas todus, ngabâlâ jhâ' aku santri. Jhâ' orèng laèn wa' sè alako ma'siyat ta' todus. Bhender. Oh, kodhu ghâghâ mangkèn. Dinah pesantren-pesantren ngèrèng, mulai berbenah diri. Paddhâng mangkèn, ta' masalah. Promosiaghi, ta' masalah. Karna mangkèn orèng alako maksiat padâ promosi, iyâ mangkèn. Ngghi? Mangkèn alako maksiat padâ promosi, masa pesantren ta' promosi, ya? Enga' nèka, nè, syuting. Media sosial, ngghi. Embiyan è kanto nèka bâdâ multimediana. Syuting, pamapan, edit pabhâghus, share neng dunia maya. Karna dunia arè bâdâ tello' satèya. Bâdâ duwâ', tello'an kennengngan nèka mana? Dunia nyata, dunia maya, akhèrat, Pak. Bâdâ tello' mangkèn nèka. Dunia nyata, rèya. Dunia maya, arowa la, Facebook, IG, arowa bânnya' kancana, iyâ. TikTok, bârâmpa netizen. Ghuru bânnya' sekian, pengikutnya sekian, sè noro' sekian. Ghuru bitong, Pak, kabbhi, Pak. Kèng bânnya' orèng mangkèn terlena di dunia maya sampè' lupa ka dunia nyata. Bânnya' tatangghâna di dunia maya, kèng dâ' tatangghâna di dunia nyata. Dhâddhi mon matè ghu'-lagghu' dina malè èosong bân Facebook jârèya. Lah, kalau kita tidak membuat organisasi seperti ini, kapan kita mau bergaul dengan dunia-dunia yang nyata ini? Padahal sè malolo ghulâ bân sampèyan apolong arè bhender, yang dunia nyata seperti ini. Betul, ngghi? Kèng mangkèn bânnya' orèng di dunia nyata, orèng la ta' patè khusyuk, khusyu'an di dunia maya. Apolong rèng kalèma padâ neggu' HP kabbhi, nondhu' kabbhi. Nondhu' kabbhi. Bâdâ sè berangkat ka Aceh, bâdâ sè berangkat ka Mekkah, lèbât jârèya berselancar di dunia maya. Kèng nya'-bânnya'an rosak bân keluarga gara-gara la pas tatemmo bân mantan-mantan. Asalla ta' andi' nomer HP, Messenger. Ya. Asalla ta' andi' nomer HP, DM-an. Di budina pas tukar-menukar. Ada apa, pelengken, Pak? Rosak, mah, rosak. Reuni. Reuni itu kan dia. Reuni. Re itu kembali, uni itu berkumpul. Berkumpul kembali. Asalla hati yang berkumpul. Akhirnya, ipah bâdân jadi, Pak, berkumpul. Rosak, Pak. Mangkat